Da ya hali gonda yɛn gariti votes n puuni ya bali hali ka ni 10,000, ya ti bɛn sa ko gariti 10,000. Mo ra gara 10,000. Yes. Ka ni dia. Yes, to later try ya. So later mali ti yɛn baŋ ni kama ti voting kpe 700 million puuni ka labzɔrɔ naan pa yɛlima ya. Eh? Ni kpam ŋɔ nuu lan karim ni. Labzɔrɔ bɛla board maa ni. Ah, wumo na ah, yan ora ya ni kpam ŋɔ nuu karim ni. Mama Na na ko nyɛli. Yes, ni so ni kpam ŋɔ ni ku tooi zaŋ kpam ŋɔ n dili. Ka nyimi lera kpam ŋɔ na. Yes, so on yɛlima kaman kankpara like ka dabiɛm Gbaga. pa gbaama. Like on pa ni kpam ŋɔ bilan dira so kan pa ba no. Triple voting. So kan pa ʒɛya like so far at least the tun ti tooi kpe 1 billion. Lɔɔri shɛli bini ti gonda maa bee bin daa n tin ya maa daa to da 1 billion. N bi tahi. So bula ka bɛ zaŋ binshɛɣu din ku tooi da. Yes, I understand. I understand that. So ni maa ni kaman baŋ ya. Lɔɔri ka bɛ zaŋ bofuro ti tira ka da tari ni nyɛ vote 1 billion ka deei bofuro. N ŋɔya wummi ni yɛla shɛm maa. Brazil first ma bin daa Brazil la koota maa ya 50,000 500 million. Ka zaŋ lɔɔri Ban waa suɣulo. wuhiya bee o. So ka zaŋ Chavles la zali la. Like matirabi mi ni Chavles maa n nyɛli. Later ka di ka almost ka ti wumni ya ka di ti ŋmai kaman ya n zori ma Chavles ka bɛn ti ti. Ma mi Chavles ya loori biɛɣu n nyɛli. Di yɛrila shɛba company bini n bala. Yeah, ah, the old ones ma. Yeah, the old ones ma. Ma. Ku yɛ naa lɔɔri n subu gbaali. Ma subu gbaali. Thank you. Kan yɛli ba ya, yi zaŋ loori shɛli ni yi zaŋ zali ma, ba labirata, n daa bi zuhi Naawuni, n daa bilimi ya ti dirimi. Aba. So ma daa yi zaŋ loori shɛli ni yi zaŋ zali ma, n bi bɔrili. Ansana, la yɛ ti bi fɔsɔ ya bi chaŋ high. Ya bi bɔra ban nyɛ mi sɛbu ni daa di shɛli la, di kpee zaŋ zali, ya ti bi yɛri ni bi yaɣi bi. Ni sɛ bi loori zali zaa. Agbaai bo, ma ni daa yɛri ba shɛm n bala. Aba. So ya, like ka lee ku mi ni kama ya, Adirim. komi ka ka di kuwa din be ka wula. Like man daa lihira n hard work ni n votes la yɛri n tooi sɔŋ ka ti tooi dili. So a yɛrimi na a ni daa bi di maa, di daa libigami. Gonda ŋun ni daa di maa, ka di na libigi o gba. No. Di maa yɛn ni Like, gonda di yeah. maa daa libigi o mi. Yeah, hali o daa expect ni o tooi dili. Ah, a daa vote shɛm, gonda daa vote la Amma daa. o suhu daa saɣim ya pam. O daa bi believe lala. Amma gonda daa, ma bi shɛba daa yɛliya ni, bi shɛba daa yɛliya ni bi yɛlimi ni nim chaŋmi ti suhi suhi niriba laɣim ni ka niriba nyɛ nyɔri ma, so o ni ku tooi nyɛ votes. So o ni ti vote ba shɛba bi suhi saɣimmi. Ah, a mi gonda daa yɛli ni kama, n man ʒiya chaŋ Ankara, n ʒiya chaŋ Yaakaza, n ʒiya ŋɔ n-nyɛ ŋɔ, so man lahi ʒi niriba, nyini mi niriba. Like o suhu ni daa ti yiɣisi ka o yɛri la tɔɣisi ŋɔ yɛra, hali a ku lɛbi, o daa niŋ o la liŋ because drama o daa frustrate mi. Because a daa lihi, o daa kuli nya yiri ŋɔ n-yihiri liɣiri niŋ kai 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 ka zaŋ su. Nyɛ ka o daa niŋ laa. Yeah. Ka o nyɛ o bro. Naawuni tiri ti nasara. Ami. A ba a birim. So yaa, ni yɛl o la. A bi tɛhi ni gonda daa mali ninvuɣ kpɛma o. O chɛ ka n yɛla binshɛɣu. Naawuni zuɣu active industry puuni di tu ni bi salim ma ka baŋ ni suhukpeeni lan nyɛ ma. N puuna di di nyɛ gona na n ŋɔ bi pam beni dabiɛm naan gbahi ba. Yeah. Ah, wula. No, no, la ne ku vote. Bravo tɛhi ni ka n like ni to hali shɛba daa bi expect ni ka So an bi di maa, lala. No, no, that Chaŋ bɔhi bɔhigu ŋɔ, di dama. Yes. Yɛlima Naawuni zuɣu, lala laɣ shɛli a ni zaŋ vote maa. N po ni Naawuni di damma pam. Di damma mi kaman wi di mini Duuma Naawuni sunsuuni. Ka di ka like ma ka like. Di zuɣu chɛ ka a paai yuŋ kɔŋkɔŋ di gala gom. Lala laɣ shɛli a Bakɔi muni. Ka a bi gbihi. Naawuni zuɣu hali man paɣa maa mi ku yiɣisi ʒiya ŋɔ Naawuni ti kuhira. Like n daa ʒiya n daa kaman biɛrim ni tooi kuna ti niŋ. You see, ka di yaa like ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa di kaman daa lihila yaa kaman niriba wun n po na ninkura ban zuɣu paligi kaman Naawuni bi dihiri o dabili vi like ban daa ku yɛri ninkuri shɛba na Naawuni gafara n di, Naawuni gafara n di, Naawuni gafara n di, eh? N ka gonda gba bi daa yɛri o the same thing. Yes, n bi chaha ya a ŋmaya Naawuni ni tooi bi zaŋ binshɛɣu ti a within that time maa. To ni di bɔ naa sɔŋ shɛba. Yes, n bi chɛ, n bi, a yɛli. Because ma, a was maa na bi naa, ma bi na niŋ. Yes, ah, dabiɛm mali ba mi, yuuni ŋɔ din tooi niŋ ka bi niŋ. Di yɛri lala. Ban mi maa, ni yɛri ba, a mi sambani ŋɔ maa. Naawuni gab, a yɛli, juŋɔ gatira n ʒi n yɛlli. Ti mini Honorable Malik. Okay. Honorable Malik, Big Malik. Ti mini Big Malik daa ʒini duu ŋɔ ni, ka ti yɛla wɔɣisi maa, ka Big Malik yaa, ni di pahi ni ti nya, ni di, ni ti nya. Ka ti shiri bi di. Ka ti shiri bi di. Man daa be Accra mo daa di fila. You see, a yi problem maa ni nyɛ shɛm yaa. N wa yaa, chaɣ ba di ŋmanila kaman yaa gonda yaa, o nyɛla kaman super power shɛli bee hero so ka o daa kaman ka o zali yu shɛli ka zaŋ a di nyɛ milinsi n zaŋ a kpɛ tinsi ni because. O daa yɛri cha dim suɣili o daa yɛri li mi ka yɛli a bɔri maa di nyɛla niriba n yɛn vote, fan base n yɛn vote, maa mi fan base gara. For example, n na mi zaŋa chaŋ Ejura, Kumasi, Accra, di zuɣu yɛn diya mi di nyɛla ban mali liɣiri, n mi ban mali liɣiri gara ka ti shiri diya ka nyin mi so di ŋmani like kaman gonda daa pun ku a yɛn na o mi dim maa ya di daa libigi o di maa gonda ŋun ku zaŋla kaman daliri shɛŋa din chɛ ka o yɛn diya m-bɔŋɔ ka ti shiri diya. Moya ni ninvuɣ yino ko n-vooti ŋun ka ŋun ʒiya shɛm maa. Yes, o yɛri lala ŋɔ then di ka ti ni mini o naŋgban kpeeni because ni National Security Boss maa Mahamad Ali. Bɛ booni yuya. A chɛ ka n boli ma big man yo, ma ti zaa mi o, ma Mahamad Ali ma mi o, ma Dubai maa chandi taŋ yuŋ, ma o gbara sɔŋ ma mi. Aba. So I want to, ma bi mi o, ma like, ma tam o yɛla maa. So di na chɛ ka bi di ma. Yes, I O bi teegi o yɛla. So ya, later yuŋ ŋɔ kaman bɛn be ka n friends naan pa ka la so beni bawa o nyɔhi ni. Ka o ni Naawuni zuɣu ni Mahamad Ali ni gɔna pun kana ti yɛba ka so like maa mi o pun kpe shɛli maa n daa lahi bɔri ni n kpe nimaani asani baa man lee mim ni kaman yaa wuɣi so ya ti yɛn dim o mi ya try n dim o mi asani o so ba proba ni nyɛ shɛm yaa board maa bani bi niŋ board maa bani bi niŋ adalci board maa bani bi niŋ adalci because bi daa niŋ adalci like laa percentage shɛli din be man mini o sunsuuni maa di daa bi wuhiri ni gonda dim ti. So even hali a kana ti lihi gba board maa later tin awards awards bin daa kuni awards maa neei biɛɣu. N ko bɔra simple question ka ti yila awards maa yɛltɔɣa ni. A mini awards ŋɔ mali problem bee a mini gonda? No, ma mini gonda problem maa yaa. Ma mini gonda problem like o pa chɛla bini ŋɔ ka yɛri kaman maybe like n daa gbɛrila o n daa o daa dihiri ma mi o daa niŋ simple because of ni n yɛn niŋ garo movies zuɣu. A yɛli lala bee ni a yɛli mi? Yes, lala n nyɛli. A gari gonda movies? Yan garo movies. Ma gonda mi be movie ŋɔ ka a na kani. M bi yɛla wumma. So wula ka di kana ka a ti yɛn yɛli ni a garo movies? N ŋɔya. O ŋmaa ŋmaa mi na ti zani bee? M bi n yɛla mi ya. Legend n nyɛ o. Okay. Celebrity tali puuni. A bɔri maa n yɛla ni gonda nyɛla legend. Yes. Hita n nyɛ o daa hitiya. O daa o hitiya bee o daa? O daa hitiya. O daa. O daa hitira. O hitira. O daa hitira. Currently ŋun na nyɛ overall actor of the year. Ai bi zulim na yiɣisi nyɛba bɛ ninvuɣu kpima o niŋ bin ka a doli bɛ yɛltɔɣa a doli a bahi yoli. O daa hitira n daa yɛla mi yaa. Gonda time maa. Maa mi Dagbaŋ nini daa na bi neei.